فلله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما warzuqni fahma. Amin. Ini kan Abi Sa'id. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Sa'id radhiyallahu an. Wa an Abi Sa'id lan saking Abi Sa'id radhiyallahu an qala ngucap sapa Abu Sa'id, qala ngendika sapa Abu Sa'id, qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza jaa nalikane teka sapa ahadukum salah sijine sira kabeh. Nalikane teka sapa salah sijine sira kabeh al masjida ing masjid fal yangdur mongko ningalana sapa ahad. Ningali apa? Ing telumpahi sandal kan. Ya, telumpah kena. Ya rujuk dhewe kan. Ing telumpah ya, serandal mau. Fa in ra'a mangko lamun ningali sapa ahad, fi na'laihi ing dalem telumpah lorone ahad, adan ing kotoran utawa adan ing najis, au qadaran utawa kotoran, fal yamsah mongko ngusap utawa basuh sapa ahad, hu ing adza wal yusolli lan nulis salat sapa ahad fihi ma ing dalem karone naklain biasakan rasa masjid ngerti sandal sik kan ana kotorane kan ngono ya. Nah ana kotorane surat apa musab. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu an qala ngendika sapa Abu Hurairah ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza wati'a nalikane midak wati'a kangen midak ya bagian midak menginjak ngerti ta? Idza wati'a nalikane ing dalem nalikane midak ya wati hubungan intim jane wati kan. Idza wati'a ing dalem nalikane midak sapa adukum salah sijine sira kabeh midak apa al ada ing najis bi khufaihi kelawan muzah lorone ahad, kelawan muzah utawa kaos nak bahasa saiki kaos kaki asline sepatu. Bi khufaihi ing kelawan muzah lorone ahadukum fatahuruma mengko utawi sucine khufai iku aturab lawan lebu iku aturabu lebu. Akhraja ngetokake ngati sapa Abu Dawud wa sahahahu Ibnu Hibban wa an Muawiyah lan saking Muawiyah Ibnul Hakam radhiyallahu an qala ngendika sapa Muawiyah ngendika saya akan sedikit. Assalamualaikum. Nggih. Iya. Ini ada murid dari tetangga ini mau ikut umroh sekalian dengan saya, masih bisa enggak gitu loh wajib.
ibu-ibu. Ibu-ibu ngaji. Bisa nggak sih? Satu orang. Belum. Usianya sudah sepuh sih dia. Maksudnya kan akhirnya kan karena ada saya dia pengen ikut gitu loh Pak. Namanya Mbah Mur. Nah aku manggilnya Mbah Mur. Nanti gini aja Pak Haji, ini aku kan juga baru ngaji posonan ini dengan murid. Nanti setelah ngaji jam 11 saya tak ke rumahnya beliau. Nanti saya tak minta KTP sama kakak tak fotokopi ke jenengan gitu. Besok tak antarnya jam 12 tak antar ke biru ya Pak Haji, ke kantor jam 12. Atau besok jam 12 nanti saya tak ke sana sama beliau sama anaknya. Nanti tak tunjukkan gitu kan. Iya. Oke, nanti saya habis ngaji ini saya tak ke sana. Oke. Terus umur. Ya, nanti setelah ini langsung data tak kirimkan. Oke. Iya, saya tak izin ke kesalahan. Ya, alhamdulillah. Oke, mohon maaf ada gangguan dikit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Muawiyah ibnul Hakam lan sanggeng Muawiyah ibnul Hakam Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna hadhi sholah sak temene iki salat. Inna hadhi sholah sak temene iki salat. Iku la yasluhu ora patut. Iku la yasluhu ora patut fiha ing dalam salat. Iku la yasluhu ora patut fiha ing dalam salat. Apa sing ora patut seun suwiji-wiji? Apa seun suwiji-wiji ming kalamina saking omongane menungso, ming kalamina saking omongane menungso ta gunemane menungso, ming kalamina saking omongane menungso. Innama huwa ainama huwa angking pestine utawi syek kang patut buane balike nang syek. Innama huwa angin pestine utawi syek kang patut kei kang patut yang pantas yang diucapkan itu apa gitu loh. Innama huwa angin pestine utawi syek kang patut iku atasbih tasbih wa takbir lan takbir ya iku atasbih maca tasbih wa takbir lan maca takbir wa qiraatul Quran lan qiraatul Quran rawahu Muslim. Jadi gini kan, salat itu ya itu memang sudah diatur, bahkan sallu kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kalian seperti kalian melihat aku melaksanakan apa? Salat. Sehingga salatnya Rasulullah itu bahasa yang digunakan itu adalah Al-Qur'an, tasbih dan takbir. Sehingga kita tidak boleh menggunakan bahasa selain itu. Maka di sini dikatakan tidak ada salat yang tidak pantas di dalam salat bicaranya ucapan manusia. Jadi awake dhewe mula ndonga nang jerone salat kuwi nak bahasane bahasa Jawa atau bahasane jenengan kudu nang jero ati, aja diucapke. Paham ya? Njaluk nang sujud umpama ya Allah umpama. Ya mudah-mudahan ya Allah THR cair. Itu aja diucapke, cukup nang apa? Jero ati. Karena ini bahasa apa? Aja. Paham ya? Ini. Makanya tadi bahkan walaupun itu doa ya. Dan doa itu pun juga diambil dalam Quran. Itu pun tidak bisa sembarangan ditaruh di dalam apa? Salat. Umpama jenengan nang sujud maca Rabbi firli wali walidayya warham, itu tidak bisa. Karena salat itu ya yang dicontohkan siapa tadi? Rasul. Tidak boleh apa? Bikin-bikin ini tadi. Gitu loh. Jadi nak mau mohon ampun untuk kedua orang tua kita, ya sudah berarti di dalam apa tadi? Hati. Jadi yang Anda ucapkan di sini adalah tasbih, takbir dan apa? Bacaan Al-Quran. Oke, berarti nak sholat tidak boleh menggunakan bahasa sesuka kita. Dulu kan di Blitar itu mantan petinju itu ya, sholatnya kan diganti, diantekke dengan bahasa Indonesia. Jadi Allahu Akbar dia tidak mengucapkan Allahu Akbar,
Tapi Allahu Akbar ngomongnya apa? Allah Maha Besar gitu. Kemudian Fatihah gitu dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha segala puji. Jadi orang alhamdulillahirabbil alamin. Tapi diterjemahkan dengan apa? Tidak bisa. Gitu ya. Bahkan nanti di sini dipelajari. Andai kan orang itu tidak bisa membaca Quran, bahkan tidak bisa membaca Fatihah, itu suruh mengganti dengan ucapan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu ganti bagi mereka yang tidak bisa membaca materi Fatihah sama sekali. Apa ono Pak ono ora iso maca Fatihah lho, wong Cina nak mualaf mengko piye kan? Saya pernah ya memualafkan atau mengislamkan Chinese, yo belum bisa baca apa. Akhirnya gimana? Di samping tahap belajar tadi diajarin itu dulu. Oke. Rawang riwayatake ngate sapa Muslim Imam Muslim. Wa an Zaid ibnu Arqam. Wa an Zaid ibnu Arqam radhiyallahu annahu sak temene Zaid ibnu Arqam. Annahu sak temene Zaid iku kala ngendika sapa Zaid ibnu Arqam ing kuna in sak temene kelakuan ya sak temene kelakuan iku kuna ana sapa kita iku lana takallamu yaktine omongan sapa kita iku lana takallamu yaktine omongan sapa kita bisolatin ing dalem salat wis ngono ae kan. Jadi bahasanya kami dulu di dalam sholat itu sering apa? Bicara. Ala ahdi Rasulillah ing atase zamane Kanjeng Nabi, ala ahdi Rasulillah ing atase zamane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yukallimu hale guneman sapa ahaduna. Yukallimu hale guneman sapa ahaduna salah sijining kita, sahibahu ing kancane ahaduna bihajati kelawan hajate ahaduna bihajati kelawan hajate ahaduna. Bahkan dulu di zaman Rasul kata Zaid ibnu Arqam, kami biasa sholat itu malah apa? Sambil bicara, takok, piye bisnismu dan lain sebagainya. Ya, walaupun mereka kan orang Arab berarti bahasanya bahasa apa? Arab. Tapi yang dibicarakan adalah apa? Kepentingan bukan apa? Doa atau syarat-syaratnya apa? Sholat. Jadi pernah terjadi zaman Rasul. Hatta nazalat sehingga medun atau temurun. Hatta nazalat sehingga temurun apa hafidu ala sholawati wa sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ya ayat hafidu ngreksa sapa sira kabeh ala sholawati ing atase pira-pira salat washolati lan salat al wusta kang tengah-tengah wusta itu maknane akeh ya ana sing ngandhake asar ana sing ngandhake maghrib itu nanti dalam bahasa tafsir. Waqumu lan jumenenga sapa sira kabeh lillahi krana Allah qanitina halih ngabekti kabeh ya. Akhirnya turun ayat ini, jagalah dengan baik sholat kalian dan sholat pertengahan dan dirikanlah karena untuk taat terhadap siapa? Allah. Akhirnya setelah turun ayat ini apa? Pak umirna mongko den perintah sapa kita bisukuti kelawan meneng wanahina lan wanuhi ya majul wanuhina lan den cegah sapa kita anil kalami saking omongan mutafaqun alaih waladul muslim. Jadi biyen sahabat ya biasa ngene ya kan cacilek ngene lho ngobrol ngene akhirnya apa turun ayat apa ta hafidu ala sholawati wa sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Maka setelah turun ayat ini Rasulullah perintahkan terhadap para sahabat dalam kondisi melaksanakan sholat jangan berbicara, diamlah kamu dan jangan apa? Itu diantara bentuk untuk menjaga supaya sholat kita itu berkualitas. Oh berarti syarat sholat itu tidak boleh apa? Bicara. Paham ya? Oke. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu lan ketika sapa Abi Hurairah
Kala ngendika sapa Abu Hurairah, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tasbihu ta tasbih, at-tasbihu ta ucapan tasbih, iku rijali kedue wong lanang. Iku rijali kedue wong lanang, wal tasbiku utawi keplok, wal tasbiku utawi keplok. Ya, paham toh? Batas utawi keplok iku linisai kedue wong wadon, iku linisai kedue wong wadon, mutafaqon alaih zada nambahi sapa muslim fi sholati ing dalem fi sholati ing dalem salat. Maksudnya apa? Laki-laki itu kalau mengingatkan imam salah itu dengan mengucapkan subhanallah, tasbih. Kalau perempuan mengingatkan imam salah dengan apa? Keploknya pun tidak boleh bunyi. Nih, jadi ini tadi ditemukan. Makanya jadi kalau jadi imam, kalau ada bunyi keplokan ini tadi, oh berarti itu ada sinyal apa? Salah dari kita. Tapi kalau yang ingatkan laki-laki tadi ngucapin apa? Subhan. Orang paham subhanallah dising paham. Nah, bacaan Quran langsung diwacake. So, ya. Umpama kuya ayyuhal kafirun bulet-bulet ora ketemu, langsung di subhanallah ora paham-paham. Langsung dibacake bisa, karena tadi bahwa sholat itu adalah bacaan apa? Al-Quran. Ojo ngene iki suratnya salah ora oleh ya. Iya. Ya akhirnya dadi dia mau to. Wong lapangan kabeh imape jawab ngono san. Yo mulai tak goleki bingung iki aku. Ini jadi dengan mengucapkan apa? Subhanallah atau kalau bacaan sholat tadi kadang gini ya. Realita pengalaman itu ada imam yang salah bukan bacaan tapi gerakan. Direke subhanallah kono malah bingung. Paham ya? Malah bingung. Umpama harusnya tahiyat awal. Paham ya? Ternyata dia tidak ada tahiyat awal. Umpama. Walaupun tahiyat awal kan hukumnya apa? Sunnah. Nanti kan di sini diajarkan, nah, berarti imamnya sudah berdiri separuh berdiri, sebaiknya berdiri saja. Cuma nanti kalau Imam Syafi'i berarti ada sujud apa? Sahwi. Karena apa? Tahiyat awal itu sunnah yang apa tadi yang ditekankan apa tadi itu. Nah, kadang dilihatnya malah bingung. Seharusnya itu ibaratnya baru rakaat pertama kan tidak ada duduk, tidak ada tahiyat awal. Mindsetnya imam dikira itu sudah rakaat kedua. Nah, makmum mengingatkan subhanallah. Ora paham kan bingung kan? Subhanallah. Ora paham kan gitu ya? Subhanallah. Itu ada pilihan. Jaringan langsung berdiri boleh ya, tapi nunggu nanti imam apa? Berdiri. Paham ya? Kalau enggak boleh sebenarnya mufaraqah langsung bisa. Mufaraqah itu berarti apa? Misah dari apa tadi? Okay. Makanya jadi imam harus peka dengan ucapan. Jadi nak salah imam, makmum laki-laki cara mengingatkannya adalah dengan mengucapkan subhanallah. Kalau perempuan cara mengingatkannya dengan apa? Keplok lagi, keploknya. Oke. Wa an Mutarrif lan sanggeng Mutarrif Ibnu Abdillah Ibnu Sihir an Abi kala ngendika sapa Mutarrif Ra'aitu ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusolli hale salat sinten Rasul wa fi sadrihi lan iku ing dalem dadane Rasul apa azirun utawi suara ya suara umum azirun utawi suara umum. Ngerti suara umum kan banyu sing godhog berkutuk ngono kan ya. Oke. Ka'aziril mirjali kaya suara umupe banyu kendil. Nah, di sini terang kisah kaya suara umupe apa? Banyu kendil. Lah, umupe mau apa blekutuk-blekutuke mau apa? Minal bukai sebab nangis, saking sebab nangis. Akhrajan tak gawe sapa Al-Sa'ila Ibnu Majah wa Shahab Ibnu Hibban. Jadi pernah
Rasulullah itu menurut Mutarrif saya melihat Rasul sholat sambil apa tadi? Bersegu-seguan. Dua bahasanya ngono. Ya. Berarti nangis dalam sholat hukumnya apa? Boleh. Jadi kan nanti kalau ngimami pada saat ayat-ayat yang ternyata menyentuh itu bisa nangis kan? Itu diperbolehkan. Ya. Nah, tapi yo kudu sesuai ayatnya kan. Kadang lucu orang sesuai ayatnya bicara surga jenenge gayane nangis piye. Wah iki berarti apa? Sandiwara ra iki kan gitu ya. Nah, bicara neraka, bicara orang si azab, siksa, itu baru apa? Oh, tangisan untuk apa? Mudah-mudahan kita tidak bagian yang diazab dan lain sebagainya. Nah, kadang imam itu tidak sesuai wong yang antara dibaca dengan sikapnya tadi tidak. Gitu loh. Oke. Oh berarti nangis di dalam sholat itu apa? Boleh. Tidak membatalkan sholat. Paham ya? Wah, nanti kalau sudah masuk suasana seperti itu, masya Allah sahdu tenang. Terutama sujud. Ya, sujud enak banget. Suwak ke situ komunikasi dengan Allah, bahasa hati tadi. Wa an Ali radhiyallahu an lan saking sahabat Ali radhiyallahu an kala ngendika sapa Ali kana ana li iku kedua ingsun kana ana iku li kedua ingsun Rasulillah sange Rasulillah sallallahu alaihi wasallam apa madkhalani gon mancing loro atau gon mlebu loro ada dua pintu ya jalan tembus ada dua jalan tembus apa madkhalani gon mancing loro atau gon apa mlebu loro gon manjing loro utawa gon mlebu loro pakung tu mangko ana sapa ingsun iku ida ataitu nalikane nekani sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi iku ida ataitu nalikane nekani sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi wa huwa hale Kanjeng Nabi iku yusoli salat sinten Kanjeng Nabi tanah naha mongko dehem sinten Rasulullah tanah naha mongko dehem sinten Rasulullah li krana ingsun rawang riwayatake ing hadis sapa Anas bin Majah sinya ya dehem juga tidak membatalkan apa salat. Jadi sahabat Ali kalau masuk dalam rumah Rasul karena masuknya itu ada dua pintu pas masuk kok sholat, salam, sholat, dehem itu diperbolehkan. Maka dehem itu tidak membatalkan apa? Paham ya? Kadang kan butuh dehem untuk memberi satu peringatan. Ya. Dalam sholat itu loh. Nak ngomong malah rawol ya. Tadi dengan cara apa? Wa an Ibnu Umar rawahu An-Nasai wa Ibnu Majah wa an Ibnu Umar lan saking Ibnu Umar radhiyallahu an kala ngendika sapa Ibnu Umar qultu matur sapa ingsun qultu ta ngucap sapa ingsun li bilalin maring sahabat Bilal kaifa hale kepriye ra'aita ningali sapa sira annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yarudu hale jawab sinten Kanjeng Nabi alaihim ing atase sahabat hina yusallimuna semangsane uluk salam sapa sahabat alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Jadi pernah Ibnu Umar bertanya kepada Bilal, "Wahai Bilal, bagaimana pendapatmu tatkala para sahabat mengucapkan salam terhadap Rasul sedangkan Rasul itu dalam wa huwa alaihi Kanjeng Nabi iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi." Jadi gimana sikap Rasulullah pada saat ada sahabat mengucapkan salam sedangkan beliau sedang apa? Salat gitu ya. Kala ngendika sapa Bilal yaqulu alih ngendika sinten Kanjeng Nabi hakadha kaya mengkene nah isine hakadha iku apa wa basatolan beber sapa Bilal kafahu ing apa epek-epeke Bilal kafahu ing apa epek-epeke utawa tangane Bilal. Jadi hakadha iki isine wa basato kafahu. Jadi kalau sahabat ngucapi salam kita kondisi sholat ternyata caranya apa? Tangannya sungai. Gitu loh.
Jadi panjenengan melok makmuman Jabil itu ngangkat orang ini sarah tangan diangkat ini tadi. Paham no? Berarti kan Nabi juga pernah pada saat sahabat dalam tadi cuma sebatas ngangkat apa? Karena dia sedang kondisi apa? Jadi tidak usah dijalan assalamualaikum. Ya. Itu dengan catatan yang ngucapin salam dengan yang sholat kelihatan. Paham gak? Ibaratnya yang jero masjid gini. Ya jenengan sholat ana sing salam. Jenengan jawabnya kenapa? Ngangkat tangan. Tapi sekarang yang jadi problem, umpama jenengan ngomah nanti setelah berkeluarga. Ada tamu, jenengan sedang apa? Sholat. Kan berarti tamu di luar tidak melihat Anda sedang apa? Nah, pertanyaannya jenengan batal ke sholat atau orang? Sebenarnya kan tidak ada pembatalan sholat kalau bukan urgent banget, kan gitu ya. Akhirnya apa? Caranya gimana? Kalau meneh sing kamu penyaur utang kan, wah pun arah jawab balik kok orang sudah nyaur, kan gitu ya. Eman-eman nih. Nah, itu nanti caranya pada saat situasi apa Anda sholat, itu suruh mengeraskan suaranya dulu. Paham kan? Oh berarti nak nggak nemu maca Fatihah banter kese. Alhamdulillahirabbil alamin. Jogo kan krungu. Oh, berarti di dalam sedang apa? Salat. Atau assalamualaikum. Allahu akbar. Nabi rukuk. Jadi takbire apa? Dikeraskan sinyal untuk memberi apa? Tahu tamu bahwa Anda sedang apa? Nah, tamunya orang ngerti salam ini, sapa sing ngerti ya? Salam-salam terus. Paham ya? Oke, itu kalau memang tamunya tadi tidak melihat kita dalam keadaan sholat. Nak melihat, Anda cukup mengangkat apa tadi? Bismillahirrahmanirrahim. Akhrajan ngetake wong hadis Abu Dawud wa Tirmidzi wa sahahahu wa an Abi Qatadah lan saking Abi Qatadah radhiyallahu an qala ngendika sapa Abu Qatadah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yusolli salat sinten Kanjeng Nabi wa huwa alaihi Kanjeng Nabi iku hamilun gendong hamil itu kan membawa ya, iku hamilun gendong ya. Hamil Amamata binta Zainab ing Amamah binta Zainab ya, dari Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Zainab putrine Rasulullah. Fa idza sajada mongko nalikane sujud sinten Kanjeng Nabi. Wada'a mongko nyelahake sinten Kanjeng Nabi. Ha ing amama, ha ing amana. Wa idza qala nalikane jumeneng sinten Kanjeng Nabi. Hamala mongko gendong sinten Kanjeng Nabi. Sapa Kanjeng Nabi ha ing amama mutafaqun alaih wali Muslim lan iku kedua Imam Muslim wa huwa alaihi Kanjeng Nabi iku ya ngimami sinten Kanjeng Nabi anasa ing manusa fil masjid ing dalem masjid. Jadi pada saat ada sholat ada anak kecil yang minta digendong tadi, aku biar sering kan Bilqis raja cilik biasa melok nang masjid, melok nang musala, ya gendong biasa. Nah kan pernah saya gendongnya bukan karena wis gede kan gendongnya nang kene kan. Aja cilik kan tak gendong nang ngarep. Gitu ya. Gendong dia biasa. Pelukan ngene iki. Ngerukuk biasa masih seceh nem kan jek kuat ngene kan. Yang gitu ya. Tanpa menolongkan. Tapi pas sujud disalahke saya. Dan di Masjidil Haram biasa. Ya, ayah yang muda mbak anaknya itu ya sambil apa? Jadi tidak usah gengsi, tidak usah nyalahke anak pada saat anak itu masih kecil. Bahkan langsung gendong biasa. Kalau sujud salahke ngadeg meh diangkat meneh. Paham kan? Ini makanya bukan berarti khusyuk itu akhirnya, maka saya yang sering ngeritik itu bukan berarti khusyuk itu cari suasana tempat yang tenang, yang latihlah dalam kondisi rame, kondisi bising, kondisi apapun bisa menjalankan apa? Anda apakah akan menyalahkan situasi pada saat Anda punya usaha di pasar? Pasar itu kan tempat apa? Ramai terus kan? Atau nak sholat jangan kayak ngomong saya, weh manusia aku gak sholat pengen apa? Khusyuk. Nggak usah. Banyak yang orang yang ngeritik, wah
cilik kono masjid ora rame tok nggegeri. Lho, ya memang karakter anak-anak ini kuwi kok. Justru kita itu yang harus berusaha melatih kondisi banyak anak kecil rame itu kita bisa apa? Paham ya? Itu yang saya sosialisasikan. Kadang orang salah paham. Ya anak rasa digawa ben khusuk. Ora gawa ya ora khusuk modho wae kan gitu ya. Ora salat. Gitu loh. Sekarang logika berpikirnya kan sederhana toh kan. Pada saat anak-anak ikut, itu orang tuanya mesti mewah. Ya apa tidak? Berarti itu apa? Melatih. Dan yang kedua, membiasakan anak itu melihat kita sholat. Itu akan tertanam memori ke anak-anak kita. Dan jangan larang, wah malah kacau. Makanya kenapa anak lebih suka ke mall daripada masjid? Karena di mall dibahagiakan anak-anak. Coba lihat. Dan sekarang manajemennya gimana untuk narik ke masjid anak-anak? Ya sudah, berilah kebebasan kenyamanan bagi mereka. Ya, kalau memang berlebih ya kita ingatkan. Kalau enggak ya sudah, santai aja. Bahasa saya kan gitu, namanya juga masih apa tadi? Ternyata Rasulullah ngimami nang masjid. Cucunya ini tadi pun digendong Rasulullah. Rasulullah loh kan, tingkatan Rasulullah. Nah, awake dhewe kadang nggih apa? Syarat-syarat sing orang ini tadi. Paham ya? Jadi tidak usah jadi penghalang. Loh, Pak anak cilik kan jadi najis jadi ini. Najis itu yang dilihat apanya. Kan gitu ya. Ada ainiyah, ada hukmiyah. Lah urung sunat kok Pak nak cewek kan jerone urung resik. Ngapain jenengan? Ono biyen kan saklek iki nang omah ngono kuwi. Nang Progati biyen. Nak masjid desa kan serambune ambo biasane. Gede. Jadi lek dilarang wis pokok anak-anak Jumatane ora oleh mlebu masjid nang serambi ae. Akhirnya anak-anak kan takut dengan masjid. Gelak-gelak. Wah, wis ora oleh sakit tenan kiai ini. Aku jadi pinter nih. Akhirnya jadi pertanyaan apa benar seperti itu gitu loh. Mosok anak sih. Ya. Oh, ternyata anak nang Madinah kan, nang Mekah. Itu nek mlayu tekan nanti. Sing salah nek wis balik kan ya. Jadi itu nanti Anda kalau sholat andekan adik jenengan tua anak ya. Nanti kalau keluarga punya anak. Oke ya. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu an. Qala ngendika sapa Abi Hurairah, qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uqtulu matanana sapa sira, uqtulu matanana sapa sira kabeh, uqtulu matanana sapa sira kabeh al aswateni ing kewan loro kang ireng. Ya. Al aswateni ing kewan loro kang ireng utawa kewan ireng loro. Monggo lah, sing penting intine loro. Al aswateni ing kewan ireng loro utawa ing kewan loro kang ireng ya. Fi sholati ing dalem salat. Jadi salat itu bukan berarti menengahi ngono lho. Anda tetap jadi khusyuknya Anda itu bukan berarti Anda tidak mengenal lingkungan. Khusyuk itu dalam kondisi sadar, paham ya? Khusyuknya dalam kondisi apa? Orang nyanyi saking nikmate ya. Tuabrak barang ora ngerti pe ditabrak. Saking nikmate apa? Enggak, ya nikmati nyanyi tapi nak bahaya ya paham enggak bahasa saya? Ngono lho maksudnya Kanjeng Nabi ngono. Bukan berarti khusyuk itu melalaikan keadaan semuanya itu enggak. Wah, koyok dibawang ke awang-awang bukan gitu, Pak. Maka sampai-sampai kalau pas kondisi sholat ada dua binatang ini suruh apa? Membunuh. Apa itu dua binatang sing ireng kan bunuh? Yang pertama al-hayata Allah. Ya, al-hayata Allah. Biyen ki anu kan masalah tabib. Ya. Habbah mbek hayah kan meh padha to. Cuma titik tok to. Habbatus sauda kan gitu kan. Sauda kan itu. Tapi nek mocone hayatus sauda kan dadi apa? Obate ulo ireng kan lho. Nek sekasut biyen iki salah maca ngono kan. Dikira ya jadi ular hitam itu bisa buat obat. Padahal jane ki kuncine ki habbatus sauda. Paham kan? Hati-hati. Titik gitu ya. Ya ngene al hayata ing ula wal aqroba wal aqroba lan kala cengking. Ya,
Ora kala jengking salat meneng saking khusuke tinto pateni apa. Berarti mukulnya tadi gimana? Lebih gerak. Ndak jadi masalah. Yang penting satu, ndak usah ngomong. Paham tak? Dan ana ulo berarti batal. Nah, tapi lek mateni orang ngomong ulo langsung pokoknya ngambil tindakan. Boleh. Yang salah kalau apa tadi? Tapi kita jenengan tetap ngomong. Melayu. Lo nek kudu melayu. Lah sing nggih ngantem ora ono jenenge. Lho, nak metuwa sambil meneng golek kayu ora apa-apa lho kan. Ora batal lho. Tapi ora apa? Heeh, jenengan metu sik kok apa pentungan kono bar kuwi diantem. Terus ke salate. Walaupun sudah gerak beberapa kali. Karena adanya hadis ini. Itu loh. Ya. Nah, tapi kita ya saya yakin jenengan milih ngulangi meneh. Coba lihat ya. Ya, oke. Jadi maksudnya ini karena Rasulullah sebenarnya walaupun banyak gerak tapi kebutuhan betul-betul mendesak itu tidak membatalkan apa? Yang salah itu kalau banyak gerak tapi bukan karena ada hajat. Paham tak? Karena nanti ono sholat yang kayak apa? Apa ini saya balik saya apa bang? Saya ya kok sholat ngotot sholat pikir balik kena terus piye? Walaupun tak ngomong tapi kan ini tidak begitu aja. Itu loh. Ada orang yang seperti itu. Dan nak cuma mau Quran balik kena kan tidak jadi masalah. Anak sing tak kok sih? Batasan gerak. Batasan Imam gerak. Syafi'i 3 gerakan 1 rukun dalam 1 rukun. Paham ya? Berarti nak Fatihah itu jangan sampai lebih 3 kali gerak. Jadi nak Imam Syafi'i 1 rukun kok 3 kali gerak itu sudah maksud rusak lah rasa. Paham kan? Tapi dalam satu apa? Bukan dalam takbir sampai salam 3 gerakan, enggak mungkin, enggak bisa jenengan jogo telung gerakan takbir sampai salam enggak gerak itu enggak bisa. Kan gitu ya. Itu pun Imam Syafi'i pun nyarankan, ngomong nyamuk pun biar dihitung 1. Ini tetap nempel kulit suruh gini. Ini dihitung berapa? 1 walaupun banyak. Tapi nak ngene-ngene ngambil gerak itu berarti ini 1, ini 2. Paham kan? Nak ngene jeng melekat, ini dihitung berapa? Jadi 3 kali dalam 1 apa? Bukan dalam 1 sholatan. Nah, 1 sholatan ora iso. Kan gitu ya. Sebenarnya modelnya awake dhewe. Oke, ada lagi. Babu sutroh ya, babu sutrotul musolli, babu sutrotul musolli. Hadal ta kitab iku bab mertelaake oleh gawe aling-aling. Oleh gawe aling-alinge wong kang salat, oleh gawe aling-alinge wong kang salat sutra. Satir sutra, paham ya? Utawi kibab iku mertelaake oleh gawe aling-alinge wong kang salat. An Abi Juhaim ibnu Haris, radhiyallahu an kala ngendika sapa Abu Juhaim, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamu lamun nawara sapa almaru wong kang lewat Baina yadayal musalla ing dalem ngarepe wong kang salat. Ing dalem antarane ya, baina yadayal musalla ing dalem antarane ngarepe wong kang salat. Baina yadayal musalla ing dalem antarane ngarepe wong kang Mada ing endi-endine dosa, mada ing endi-endine dosa, mada ing endi-endine dosa, mada ing endi-endine dosa. Alaihi kang tetep ing ngatasé almaru, alaihi kang tetep ing ngatasé almaru minal ismi nyatane saking dosa. Jadi mada iki isine minal ismi tadi kan. Minal ismi nyatane saking dosa, minal ismi nyatane saking dosa. Lakana yakti ana apa ayati fayanto ngadeg utawa mandeg Waqafi mandek toh. Lakana iki ana apa ayat kifayan toh ngadeg utawa mandek sapa almaru sapa almaru arba'ina ing dalem zaman
40 dina arba'ina ing dalem zaman 40 dina. Nak hadis iki 40 dina, nak engko hadis liyane 40 tahun. Arba'ina ing dalem zaman 40 dina iku khairan luwih apik, lahu kedue almaru min ayamuro tinimbang yen toh lewat sapa almaru min ayamuro tinimbang yen toh lewat sapa almuru baina yati ing dalem ngarepe musolli mutafaqun alaih. Kanjeng Nabi dawuh, jikalau orang yang suka lewat di depan orang yang sholat itu tahu dosa yang dia tanggung, maka pasti dia akan lebih baik berhenti ya di samping orang sholat tadi selama berapa? 40 hari dibandingkan dia lewat di depannya orang yang sedang apa? Berarti kan gawuri banget. Dengan catatan, pahami loh, kalau mereka tidak bawa sajadah yang sholat tadi loh, paham toh? Nah, nak bawa sajadah makane biar dia memang nak masang sajadah iki ana jarak iki lho. Paham ya? Jarak ini yang akhirnya andaikan yang depan ini batal, dia boleh lewat kanan kiri nih. Ini berarti tidak berjalan di depannya orang. Kenapa? Karena bawa satir. Bawa ini loh sajadah. Satir itu tidak harus gituan kok loh, identik. Sajadah itu juga bagian apa? Satir. Paham ya? Maka pentingnya sajadah ini, Anda sholat, anak lewat-lewat tetap sah sholat Anda. Tapi nak orang nggawa menek kan, itu nanti dalam hadis, anak cilik lewat ngarepin jenengan, sholatnya jenengan datang. Ngeri kan? Pentingnya apa? Sutroh di dalam sholat. Ngono loh. Paham ya kan? Masya Allah. Kok apa wih? Ngono wih. Nah, bagi orang yang dewasa tadi lewat di depannya orang yang sholat itu dosanya sangat apa? Besar. Sampai Rasulullah bilang, andaikan dia tahu begitu besarnya dosa lewat di depan sholat, dia lebih suka apa? Berhenti. Walaupun selama 40 hari. Nah, nanti kan yang Anda kaget itu di Mekah, di Madinah. Ono wong biasa cuma tadi ada jarak ininya. Ada berarti pemisah inilah yang akhirnya menyebabkan itu boleh dijadikan jalan. Paham kan? Jadi nak ana jarak ngene berarti lewat ngalor ngidul iki ndak salat, bukan berarti lewat di depan apa? Orang yang apa? Salat. Dan nak ana jarak ngene utawa ora ana kabate, berarti nang kene pun ya tetep apa? Kalau setelah begini ngono. Oke. Lewat depan, yang jadi pertanyaan kan orang lewat depan saiki. Nyolot mengarep. Paham nggak? Loh, nak nama biasa kan. Kalau golek nggon kok ana ngarep kosong, ya tulung mati. Tapi kan tidak motong orang sholat. Tapi apa? Paham ya Pak ini? Itu tidak ngaruh. Yang tadi adalah apa? Lewat depannya sholat, motong kiblat. Gitu ya kira-kira. Yang kedua gini, makanya umpama ini kasusnya kan, depan batal kan harus keluar kan, paham nggak? Nah ini caranya dia, nak orang ada jarak ini kan, nak tidak ada jarak ini loh. Kadang kan orang masang gini kan mepet, nak mepet kan berarti tidak ada apa? Paham ya Mas? Ya, nak ada jarak sih jalan sini terus lewat ke pinggir oleh, kan gitu ya, lewat rono pinggir oleh karena ada jalan ini. Sekarang prakteknya kalau ini sajadah saling apa? Mepet. Paham ya? Nah, nak saling mepet, Anda tidak boleh ke sana sini. Terus keluar aja. Anda gini tadi. Paham ya? Sehingga tidak lewat depannya orang yang sok. Terus yang gurinya idalannya. Paham ya? Ojo malah didangdangi, enggak. Jadi Anda harus membuka. Yang semula berdiri Anda itu agak megah kakinya. Repetkan dulu. Sini juga sehingga dia bisa apa? Paham ya? Keluarnya gitu terus akhirnya. Kalau sajadah satu dengan satunya saling apa? Mepet. Paham kan? Itu. Jadi caranya gitu. Terus nanti oke. Depan kosong berarti yang belakang maju ngisi. Makanya tolong pesan saya, shot dalam barisan sholat itu diprioritaskan. Paham ya kan? Hati-hati loh.
Karena Rasulullah penekanan sholat itu bukan rapat ini tadi. Sehingga andekan yang depan tadi batal keluar sambil jalan maju untuk ngisi apa? Kok ternyata belakang nggak ada? Berarti yang mendekati ke imam yang jalan ke samping. Paham nggak? Yang apa? Bukan, sehingga umpama sini penuh ada jarak 1, paham ya? 01 karena tadi anak-anak pergi. Terus sana ada orang, berarti sini kosong. Nah ini sudah dekat dengan imam. Seharusnya kan belakang apa? Maju. Tapi belakang nggak paham. Paham? Itu sebenarnya berarti yang barisan depan yang sana itu justru harus mepet ke sini. Paham? Mepet ke sini, nunggu yang belakang sampai paham ada yang maju. Kok tidak ada yang paham terus, berarti sana mepet terus. Sehingga yang dikosongkan yang mana? Paham nggak? Cari yang dekat apa? Ngono diwatur kan gitu. Ya, makanya saya sering nasihati, pokoknya ditata barisan-barisan. Karena pentingnya bukan main dalam menata sholat ini. Dan kadang kan orang yang tidak tahu kan sak senengnya dia udah ono sing kono, ono sing kono. Enak pinggir itu. Nah, itu ya. Nah, sak seneng dia. Nah, nak beban orang kita. Kenapa saya tidak begitu mengingatkan? Karena wong wis gelem nang masjid wis matur suwun. Paham toh? Wong wis gelem nang masjid. Engko nang masjid di ngono keneh bolong. Diatur-atur itu gitu. Itu bukan memang. Itu harus strategi juga. Kan itu ya. Tapi alhamdulillah mulai sekarang mulai tidak tersinggung. Nah, dulu saya sampai pengen ingatkan si A, si B itu terutama yang sepuh itu sampai ben ora tersinggung piye pelan-pelan. Nah, sekarang sudah mulai paham. Yang dulu ya anak-anak itu senengi sendiri tadi. Sehingga kita perlu ayo orang paham ya kan? Itu penting banget mengenal apa itu. Nah, cepat 40 dino lebih disenangi daripada lewat di depannya orang yang sedang apa tadi? Walabdulil Bukhari utai lafatiku lil Bukhari kedua Imam Bukhari wa waqa'alan tumiba hadis fil Bazzar ing dalam Imam Bazzar min wajhil akhar sanging dalan kang meneh yaiku arba'ina kharifan arba'ina ing dalam 40 apane kharifan taune ono ne 40 tahun luwih apik ngadeg daripada lewat di depannya orang yang sedang apa? Salat. Ya Allah. Wa an Aisyah lan sanging Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah ing dawuh suila den suwuni ta den takoni suila den suwuni sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam den suwuni priksa suila den suwuni priksa ya pengen ngerti kan Sulatin suwuni preksa sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin Tabuk ing dalem perang Tabuk. Perang yang paling berat, perang terakhir Rasulullah ya. An sutratin saking aling-aling, an suratin saking aling-aling, an suratil musolli saking aling-alinge wong kang salat, sutre wong salat. Pakola mongko nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi ya. Sutrai piye mislu mukhirati yaiku madani kayu. Jadi mudhaf ilaih sampai akhir kan. Mislu mukhiratir rahli ya. Mislu mukhiratir rahli yaiku padane kayu sendenan sekedhuk. Yaiku padane kayu sendenan sekedhuk. Sendenan sekedhuk itu rahilah itu tunggangan kan. Sekedhuk itu tunggangan. Jadi tunggangan ki ngene lho kan. Nak wong biyen, nak unta itu kadang kan dhuwure kan digawe apa? Bukan. Kayak nak unta sing nganggo ngangkat wong wedok siji ini kan kayak iya kayak apa? Ngadeg-adegan kayak apa jenenge? Lah, sutra iki sak dhuwure kayu kuwi mau kan. Ora mulai kono untane gak ya? Pas sekedhuke iku lho kan. Jadi ben ora kena panas biasanya kan kayak apa kayak film-film ngono kan. Ya, digawe kene kayak ngadeg sekirane pas lungguh ketutupan apa. Iki sak kayu ki mau. Ngerti ra? Paham ra bahasa? Sekedhuk. Akhirnya wong biyen madake sekedhuk ngono ya lucu. Jadi sekedhuk iki kayak ngene lho. Ya ngene iki segi papat kok kene wedok sing ora kena apa panas ngene kan. Iki jenenge sekedhuk iki ngono. Lah sutra iki dhuwure iki sak kayu sing ngadege sekedhuk iki. Paham ya?
Makanya nang kene yaitu sutra sepira to Kanjeng Nabi mislu mukhiratir rahli yaiku ya padane kayu senderane apa sekedhuk. Jadi ora terlalu tinggi itu. Kan gitu ya. Sebenarnya cukup nantikan separuh itu juga boleh. Itu namanya sutra. Oke. Akhrajal Muslim wa an Sabroh lan saking Sabroh ya Ibnu Ma'badin Al-Juhaini radhiyallahu an qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun senajan gawa jemparing walau bisahmin lan walaupun gawa apa jemparing akhraja Hakim anak panah berarti kan 60 sentian kan. Jadi sutra itu tidak harus kain, sutra itu tidak harus papan sutra. Jadi anak panah, bahkan nanti pulpen Anda taruh depan itu penting ya, nanti kalau sholat-sholat tidak ada sajadahnya ya kan, naruh di atau HP jadinya jam tangan, taruh sekiranya tempat sujud Anda bisa, itu sutra. Bahkan nanti garis pun boleh. Wa an Abidar Al-Ghifari lan saking Abidar Al-Ghifari kala ngendika sapa Abidar kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqta'u megoto salata rajulin ing yaqta'u megoto ya megotake ngono kan yaqta'u megotake salata rajulin ing salate wong lanang al muslimi kang muslim i dalam yakun ilu bahayane hadis ini kan i dalam yakun ing dalem nalikane ora ana iku benayati ing dalem apa ngarepe ya benayati ing dalem ngarepe sapa rajul muslim tadi ing dalem ngarepe rajul muslim apa mislu mukhirati rahli padane kayu sendenane sekedhuk apa mislu mukhirati rahli padane kayu sendenane sekedhuk bahayake sapa almar'atu wong wadon ya wal himaru lan himar wal kalbu lan anjing al aswadu kang ireng maksudnya hadis ngene kan jenengan nak salat kok orang nggawa sutra orang nggawa apa tadi sutra paham ya kok kemudian ada perempuan atau khimar atau bahkan binatang. Perempuan kan tidak harus dewasa, anak kecil kan juga perempuan dong kan? Paham ya? Lewat di depan sholat Anda, maka sholat Anda itu tidak sah. Maka dikirikan tekan yakto sholat tadi, ya megotake ing sholat berarti batalke apa? Sholat. Paham tidak rasanya? Pentingnya sutra sampai segitunya. Tapi kadang orang tidak paham. Wes gelem sholat matur suwun ngono dibahas. Paham enggak? Nah, apa dhewe mulo kan ngopo nek salat pas ora ono sajadah kon ngeki apa? Pulpen, kon ngeki apa mu? HP kon ngeki apa mu? Wis apa sing ono? Siwak ngono. Sementing nganggo duit. Duit juga enggak dompet rada mending. Kan itu ya. Oke, paham ya hadis itu ya kan? Itu penting banget loh, Bang. Saya dulu sampai memahami hadis ini ya Allah. Sampai pentingnya begitu. Wafilan iku ing dalem hadis al kalbu tawi dawu al kalbu tawi anjing al aswadu kang ireng iku setan. Anjing ireng ya apa? Setan. Akhraja Muslim walaulan iku kedue Muslim an Abi Hurairah nahwu tawi padane hadis dunal kalbi tawi lafat dunal kalbi. Wali Abi Dawud wa Nasai an Ibnu Abbas nahwu duna akhirih. Ya saliyane akhir hadis wa qayyada al mar'ah bil haid wa qayyada lan ngoyiti atau melanggeri almar'ata ing sapa kuwi kan ya Ibnu Abbas almar'ata ing wong wadon bil haidi yaiku wong kang haid. Oke, wa ana Nabi Said wallahu a'lam. Sesuk ya. Saya ana tugas sithik ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.